Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсни Урыстәылеи рнапхгаҩцәа аҵыхәтәантәи реиԥылараҿы ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аҳаиртә баӷәаза. Ҷыдала уи азы Аԥсны иаҭааит Урыстәылатәи аспециалистцәа. Аԥсны аҭоурыхи археологиеи ирызку аусумҭақәа ирыхәаԥшуп Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Урҭ равторцәа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа ҳәа ахьӡқәа рыхҵоуп. Аԥсуа хәаԥшцәа аҳәаанырцәтәи аҟазара абаразы алшара рымоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иқәгылоит Игорь Моисеев ихьыӡ зху Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә академиатә жәлар рыкәашара ансамбль. Усутә визитла Аԥсны иаҭааз Урыстәыла аҳаиртә транспорт афедералтә маҵзура аделегациа Владислав Арӡынба ихьыӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аҭагылазаашьа гәарҭеит. Аделегациа мҩаԥылгон Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аҳаиртә баӷәаза аиҳабы Виачеслав Ешба аделегациа иалаз идирбеит абаӷәаза аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ирзеиҭеиҳәеит иара аусура иалагарц азы иарбан усурақәоу имҩаԥгатәу. Анаҩс Урыстәылатәи аделегациа убасгьы иахәаԥшит абаӷәаза аҟны рхы иадырхәо абылтәи ахьшьтәи ахьыҟало аҭыԥ. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳаиртә транспорт афедералтә маҵзура аиҳабы Александр Нерадько. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза шьаҭанкыла аиҭашьақәыргылареи аусура аларгареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Абаӷәаза иагу иабзоу аҟаҵаразы аӡбамҭа рыдыркылеит иҳаҩсыз ашықәс абҵарамза 12 рзы Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа реиԥылара аихшьаалақәа ҟаҵо. Лаҵарамза 26 рзы Тҟәарчал иалагоит аковид азы алаҵа аҟаҵара. Тҟәарчалтәи араион хәышәтәырҭа аҳақьым хада Лали Гаргәлиаԥҳа лажәақәа рыла, асиа рҽанырҵахьеит 15-ҩык. Алаҵа рзыҟаҵахоит зегь раԥхьаӡа иргыланы амедицина аусзуҩцәеи Тҟәарчал ақалақь ашколқәа руак арҵаҩцәеи. Ишәгәалаҳаршәоит, апандемиа ҟалеижьҭеи аковид зыхьыз ҳәа араион аҿы ашәҟәқәа ишҭагало 672-ҩык, урҭ рахьтә 621-ҩык рҽырхәышәтәхьеит. Иахьазы аковид рыхьуеит фҩык, хҩык аҩны рҽырхәышәтәуеит, аҽа хҩык ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп. Рҭагылазаашьа бзиоуп. Лаҵарамза 26 ашьыжь 11 сааҭ рзы иазгәаҭоуп аминистрцәа реилазаара аилатәара. Амшхәаԥшҭаҿы иқәгылоуп 13 зҵаара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд азы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагалара. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара иҳазҭоу ашықәс азы рныҟәгара иаҵанакуа ахарџьи рышьақәыргылара. Иара убас аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд ахархәареи. Агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» аԥҵаҩцәа Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуаԥҳаи Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика иаҭааит. Урҭ рныҟәара хықәкыс иаман Аԥсны афырхаҵа Муса Шанибов иҭаацәа рԥылара. Ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа раԥхьатәи апрезидент Иури Шанибов акоронавирус иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит мшаԥымза 28, 2020 шықәса рзы. Амсылмантә ҵасқәа инарымаданы иԥшьоу амза Рамадан анымҩаԥысуа аамҭазы акы аҟаҵара ҵасым ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟнытә Шанибов ишықәс азгәаҭан аҿбаара ианыҵыҵ раԥхьатәи амҽышазы. Иури Шанибов иԥшәма ԥҳәыс Римма иҭабуп ҳәа ралҳәеит илҭааз асасцәа иахьырхамышҭуазы. Сара сзы даара акраҵанакуеит аԥсуа жәлар Шанибов дахьырхамышҭуа, лҳәеит лара. Агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәеи ажәлантәқәа Шанибовааи ашәҭқәа шьҭарҵеит ауаажәларратә политикатә усзуҩ анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы. Иара убас ашәшьыҵәрақәа шьҭаҵан Нальчик иҟоу Аԥсны ашҭаҿы хатәгәаԥхарала еибашьуаз рбаҟаҿы, аҟабарда жәлар рпоет Заур Налоеви аинрал Сулҭан Сасналиеви рнышәынҭрақәа рҿы. Агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахаҭарнакцәа Ҟабарда рыҟазаара иазку иниҵахо анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит акандидаттә диссертациақәа рыхьчара. Аусумҭақәа здырхиеит аҭоурыхҭҵааҩ Беслан Аргәыни Анаҟәаԥиатәи амилаҭ ҭоурыхтә культуратә ҳәырԥсарра аиҳабы Алхас Аргәыни. Акандидаттә усумҭақәа Аԥсны аҭоурыхи археологиеи ирызкуп. Аԥсны аҭоурыхтә культуратә ҭынхақәа рыҭҵаара ҳҵарауаа иахьа уажәраанӡагьы иаҿуп. Убас Анаҟәаԥиатәи архитектуратә ргылара Аԥсны аҭоурых аҿы аҭоурых-культуратә ҵак амоуп. Убри азоуп Анаҟәаԥиатәи амилаҭтә ҭоурыхтә культуратә ҳәырԥсарра аиҳабы Алхас Аргәын икандидаттә диссертациа ари атема изазикызгьы. Аусумҭа хықәкыс иамоуп Анаҟәаԥиатәи аргылара асоциалтә-политикатә система агеополитикатә ҭагылазаашьа ишадҳәалоу аилыргара. Автор иҽазишәеит Анаҟәаԥиа аҵакыра дгьыли ақәыԥшра аҿыԥшылареи раарԥшра, уимоу архитектуратә ҷыдарақәа ралкаара. Аусумҭаҿы иара убас иҽазишәеит Анаҟәаԥиа иамоу адунеи зегьтәи аҭоурыхтә-культуратә ҵакы аарԥшра. Алхас Аргәын икандидаттә диссертациа аҩраан иааирԥшит аԥсуа бызшәала аҩыратә хыҵхырҭақәа рыҟамзаара. Иара иԥыхьашәеит ишьҭыху атемала еиуеиԥшым абызшәақәа рыла ишьақәгылоу ахыҵхырҭақәа. Аҭоурых-культуратә ҳаҩԥсара агәы, Анаҟәаԥиатәи абаагәарақәа убарҭ рыҭҵаара иазкуп. Иаакьаҿны уҳәозар, усоуп. Уи, нас, дара реиҿартәышьа, архитектура аганахьала реиҿартәышьа, уи атемагьы ҳалацәажәоит, ҳахәаԥшуеит. Ианаргылаз аамҭа ҭаҳҵаарц убригьы ишьақәҳаргылоит. Нас абри аҩыра, ажәытә ҩырақәа рҿы иарбоу аматериалқәа убырҭгьы аарԥшны, убырҭ аматериалқәа рызегьы еиҿаргыланы, еиҿырԥшны, абри Анаҟәаԥиатәи абаа ахырӷәӷәарҭа иамоу обиектқәа рышьақәгылашьа атәы ҳҳәоит. Ус иааркьаҿны уҳәозар, убас ауп. Абри атема зышьҭышәхи? Атема уи са снапала акоуп, ус сусура иадҳәалоуп, снапала акоуп, абри иара иазкны аматериалқәа санрыԥхьоз исызцәырҵуан азҵаарақәа, урҭ рҭак соуамызт, ишсмоуаз анеилыскаа, са сашьҭалеит рҭак аарԥшра, ацәыргара. Убас ауп ашьшьыҳәа анаука, аҭҵаара анаукахь сышнеизгьы. Аҭоурыхҭҵааҩ Беслан Аргәын икандидаттә усумҭа азкуп Аԥсны Аконституциа аргылара 1925–1978 шықәсқәа рзы. Аусумҭаҿы автор дазааҭгылеит Февральтәи ареволиуциа ашьҭахь Аԥсны имҩаԥысуаз амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Иара убас 1978 шықәсазы Аԥсны ССР Аконституциа адкылара аламҭалазы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа, аԥсуа-ақырҭуа еиҿагыларақәа уҳәа аарԥшуп акандидаттә диссертациаҿы. Адиссертациа хықәкыс иамоуп Аԥсны Аконституциатә ргылара аҭоурыхтә-зинтә анализ азура, адокументтәи аҭоурыхтәи аматериалқәа рхархәарала. Автор атема аарԥшразы иара убас дазааҭгылеит амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара Аԥсны инанагӡоз ароль. Уи инаҷыдангьы 20-тәи ашәышықәса 90-тәи ашықәсқәа рзы иреиҳаӡоу ахеилак иаднакылаз азакәанԥҵаратә актқәа аҭоурыхтә-зинтә хәшьара аиҭеит. Аусумҭа аԥҵаразы шьаҭас ишьҭыхын Аԥсны Аконституциа ароль аҳәынҭқарратә суверенитет ашьақәыргылараҿы ҳәа азгәеиҭеит аҭоурыхҭҵааҩ Беслан Аргәын. Иара убас иҳәеит ишьҭихыз атема аҩраҿы ихы ишаирхәаз архивтә материалқәагьы. Сусумҭа иаҵанакуеит Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциатә ргылара. Схы иасырхәаз аматериалқәа рыла иуҳәар алшоит, Аԥсны аҳәынҭқарра Асовет Еидгыла ианалазгьы, иара аҳәынҭқарра шырмаҷызгьы, аҳәынҭқарра аман, иацәыӡны иҟаӡамызт. Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳа, иҟалаз азакәан, Қырҭтәылеи Аԥсни еидызкыло ҳәа азакәанк рымаӡамызт. Аибашьра уԥхьаӡара улшоит сусумҭала ишыҟоу ала, ҩ-ҳәынҭқаррак реибашьра ҳәа, ақырҭцәеи аԥсацәеи рҟны ҳәа, аҩныҵҟа Қырҭтәыла аибашьра аиԥхьаӡара ҟалаӡом. Напхгаҩыс дсыман Быџьгәыр Ислантович Саӷариа. Убри иара иҩуан абри аҳәынҭқарра Аконституциа ргылара иазкны, Асовет ҳәынҭқарра анышьҭақәгыла инаркны, абри Аконституциа 78 ҟалаанӡатәи аҟынӡа иҩны иман, иара иусумҭа иацҵарц азыҳәан, убри азын иара иоуп салазгалаз аусура, нас архив аҿы адокументқәа анысыԥшы, схы иасырхәеит. Авторцәа русумҭақәа анырыхьча ашьҭахь ажәа рыман урҭ роппонентцәа. Дара аусумҭақәа ирыхцәажәеит, анаҩс еицҿакны иазгәарҭеит Алхас Аргәыни Беслан Аргәыни ишаԥсоу аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа ҳәа ахьӡ рыхҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 25, 26 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иқәгылараны иҟоуп Игорь Моисеев ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә жәлар рыкәашара ансамбль. Аконцертқәа рымҩаԥгара алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәа ирыбжьоу аусеицура ҳәаақәа ирҭагӡаны. Аконцерт иалагаанӡа ансамбль аколлектив асценаҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагоит, артистцәа ирыгу-ирыбзоу реиҳәоит разыҟаҵаҩ. Дара абжьгарақәа ирласны игәныркылоит, акәашарақәа амаҵамақәа рыҽрықәдыршәоит. Иара убас аусмҩаԥгатә аҟынӡа артистцәа ршьаҵатәи, ркостиумқәеи, рхылаԥшреи, ргәаҭареи мҩаԥысуеит. Игор Моисеев ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә жәлар рыкәашара ансамбль артистцәа аԥсуа сценаҿы раԥхьаӡа акәны иқәгылаӡом, аха ус акәзаргьы, ргәы хыҭ-хыҭуа аконцерт рҽазыҟарҵоит. Александр Тихонов 21 шықәса ҵуеит ансамбль аҿы дкәашоижьҭеи, иара дызлахәу акәашарақәа дырзааҭгылеит. Приехали вчера, даже успели немножечко прогуляться, посмотреть. Впечатления самые положительные, приятные, потому что мы не первый раз приезжаем к вам. Всегда с удовольствием. Мы готовились к приезду и с нетерпением ждали этого момента, когда мы приедем в ваш замечательный город. Сейчас у нас репетиция, всё проходит в полную ногу, всё проверяем, проверяем сцену, размечаем. И достаточно серьёзный процесс сейчас репетиционный перед концертом. Сегодня я принимаю участие в номерах, молдавский номер «Табакеряска», танец аргентинских пастухов «Гаучо» и испанская баллада. Аԥсуа хәаԥшыҩцәа иддырбо аконцерттә программа иалоуп абырзен кәашара «Сиртаки», испаниатәи баллада, калмыкиатәи акәашара «Татарочка» уҳәа аномерқәа. Нам доводилось здесь бывать. Мы были здесь последний раз около 7 лет назад. И мужской состав нашего ансамбля с танцем «Яблочко» был здесь около 4 лет назад. Так что мы не первый раз. Очень мы ждали этой гастроли, так как публика здесь обычно всегда очень хорошо, тепло нас принимает, очень яркая, эмоциональная. В этой программе будет адыгский танец. Девушки будут исполнять на котурнах и с трещотками. То есть, ну, наверное, вам будет близка и музыка, и наш такой подарок, сувенир. Игор Моисеев ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә жәлар рыкәашара ансамбль 1937 шықәса рзы иаԥҵан. Иара раԥхьаӡатәи апрофессионал хореографиатә коллективуп ажәларқәа рыкәашаратә фольклор аларҵәара азҭо. Лаҵара 25 рзы аконцерт ахәаԥшра изымнеиз алшара роуеит уаҵәы. Ансамбль артистцәа ҳаҳҭнықалақь аҿы рҟазара аадырԥшлоит ҩымш инеиԥынкыланы. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Уи аатуеит Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаҩ Ирфан Ахәаџьба иажәеинраала «Сузнеиуеит сыԥсадгьыл Аԥсны ала». Сандра Сангәлиа диижьҭеи 110 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ажурнал ианылеит апоет иажәеинраалақәа. «Алашара» ари аномер аҿы шәаԥхьарц шәылшоит Алықьса Гогәуеи Валери Касланӡиеи реиҭагамҭақәа, Владимир Занҭариа иповест ҿыци. Апоезиа аҟәшаҿы икьыԥхьуп Бела Барцыцԥҳаи Гәында Сақаниаԥҳаи Анатоли Лагәлааи рпоезиатә рҿиамҭа ҿыцқәа. «Аҿар рыбжьы» арубрикаҿы Есма Ҭадуаԥҳаи Шьазина Бганԥҳаи, Инал Гыцбеи Џьамбул Инџьгьеи ражәеинраалақәа. Валентин Коӷониа акьыԥхь иазирхиеит Таиф Аџьба игәаанагарақәеи Рауф Ибжьноу диижьҭеи 65 шықәса аҵра иадҳәалоу астатиеи. Ажурнал аҿы аԥхьаҩ иԥылоит Анатоли Лагәлааи Алхас Чхамалиеи имҩаԥыргаз аиҿцәажәарақәа. Лаҵарамза 25 баҩхатәра ссир змаз ашәҟәыҩҩы Даур Занҭариа имшироуп. Уи аҳаҭыр азы ажурнал «Алашара» ианылеит ашәҟәыҩҩы ду ирҿиамҭа. Аҭҵаарадырраҿы «Алашара» иакьыԥхьуеит Руслан Қапбеи, Ирина Кәакәасқьырԥҳаи, Владимир Занҭариеи, Алиса Арутиновеи, Линда Џьениаԥҳаи, Елеонора Коӷониаԥҳаи, Альбина Анқәабԥҳаи рыстатиақәа. Ажурнал аҩбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инагахоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашьыжьи ахәылбыҽхеи ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 11-16, ҽынла 17-22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.